Kulumbai ka tawke busno tini ang hai noro ni dipok ni deveni YouTube channel tawke busong tini hai pajapi ka noro thani tripura ni tabuk ADC election tu je tabuk Delhi wo talk show choli tongmani bab talking choli tongmani nini Home Minister Amit Shah bai bubagara tripura ni kobangma jane mane leaders Chief Minister Manik Saha BJP ni leaders rono tuyoi tamo ADC area wo BJP bai Tripura mota plus ITFT alliance ngai de ingya abo tui tabuk sukjara kok sopai ka kento anaro tabuk kaham clear sopai ko kisa saima mane jora tui bubagara Tiprasani bagoi Tiprasani manthai rok maya khai jeta Tiprasani ekot khamani Tiprasani je land right hoite ni kok borok roman script culture politics right obo hai kobama agreement ni tripartite chukti ro khaimani aborok pura mannani gosikai kaisi ADC area obo alliance ungui manu obo hai kok tuma tabuk sujora kento baksa borok alliance ungui thangsinai hinui sini fatarni fainai bangladesh rok Tripurani news media rok alliance ungkha hinui kok bangri tonika ajagao sini Tripura rok baksa kha koi tongkha kha khegi tongkha bahaikai Sikangosi Assembly 2023 wo Tripura no thokimani boma manthai rinai hnui Tripura ekot rinai hnui 125 direct fund obo hai notui rinani kok tabu pointoria bahaikai puitu chanai obo hai sanai butong tongo ungrelaiya haikai but boycott khainai nangkai PM rono rinai obo hai kok tuma Tripura motha bai BJP alliance jungkha BJP 12 Tripura motha 12 saman baglaika tei duita BJP rono rikhai nui post khainai bu khai tongo Facebook rogo ini Idut Deparma MDC ADC area ni Governor ni Chongjak MDC Idut Deparma jora kaisa botti pramotao happaikya pramotao phai androsorok anui buba garana kusukoti sai kok saka tabu khain hai BJP ni yakma thangi klai BJP ni sit manna ni bagoi ulta polta alliance na nango alliance khaikai si sungman nai hinui tabu puitu chai tongku BJP no sung bahaikai puitu chai man bahaikai Tripura hani wansar no puitu chanai borok ADC no subai sugna ni bagoi amara bangali ni buroi Gita Anjali live phai sai tongu direct Amit Shah wasalai ADC subai paidi tamaro alliance talent sai tong subai di hin sai tongu naidi sung bahaikai borok bai tam ni bagoi sung mili maya hangkai borok salburum no sini borong no rapis kayu agortla nok bara rogot tongnai nok mali ro pointo ya kaya 14 ta rogo pointo sini burui nok bara rogot tongnai rono rap kayu rapis madaris abon ta to sajago koilasor rogo burui cover hospital rogo thui tongnai barinda rogo thunai rono cover no pointo ya kaya boroni borok obo hai rapis rogo bahike tongman nai boroni sago lasimung kurui irimung kurui tomung sitra sikok bo hai bai borok bai sum bahike tongnai police ni kam police khaina hingkai tamni bagoi police thingmotai kam khaiya ini borno kai kisa majra hangkai no romitlang thang borno kai tamni romya MLA Amsonogat ni Sar Ronjit no Bangladesh ni iCard AI bai sramui allegation thapawi social media viral khaika lasimung rikha কিন্তু আবরং নখাই আ মিডিয়া হেডলাইন্স ত্রিপুরা ন্যাশনাল নি রং নখাই কিচ্ছু খাইয়া অর্ণব সরকার সঙ্গ কিন্তু মিয়া রগ নুংমানি এআই বাই মুখ্যমন্ত্রী ন অপমান খাইও হিনই কাইসা ববু বিয়াং ফটো মানুই ফেসবুক সারংমা বাইসি মঙ্গল দেবরমা হেনি কাইসা জরানি নিউজ চালুংনাই আর এডিটর ন রমিতলাঙ্গই থানাও দামান নগো হর 3টান সময় কি হয়েছে দাদা কেন আইছে পুলিশ আপনাদের দিকে হঠাৎ করে আইছে আমি কিছু জানি না আমি ঘুমিয়ে থাকছিলাম দেখি কি নাম আপনার কি নাম আপনার মঙ্গল কর্মী বাড়ি কোথায় এখানে কি ভাড়া থাকে abo kono kok da tawte buksong kai jono boro sujog mansi nai tung aboni bagoni sung boro bai milai maya sung boro bai separate no nango boro bai separate kai tongnani nango kai sini mante no sekani bagoi sung ti prosor thanjang na nango hake tabugo dalali ngi tongnai boro no kai ang tam sana ni musung boro kai no ge deu rep khaijagi tongmani ro tabuk election kanao point si ti prosor khairani khaijagi tong ti prosor no kisa photo edit to khayoi kisa chaya khaitani ro ho point opoman nungjagoi case khai police romit lang thango ga amsu kotorma allegation thapawi Bangladesh ni AI bai ID card sramui voter ID card rok passport rok sramui national Tripura headline sinoi kaisa amsokai viral khai tamani borno kai case khai pointo romya dei sinta kai nei dei sal burum nu rap khai jangmani kotona tidibu miya bu nugu ke bo hikai sung borok bai thancha kai tongman nai abuni bagoi to sung sin Tripura ni ADC area no sung autonomous district council ni khagi na lekha a khagman no pointo sung separate kai tongmani bagoi sung sujog riya abono pointo wansa dablu gui sabli tongmani bagoi sini ko ekta BJP jati leaders khaine rok samung khaitung abo hairano stop khaine nangu bondo khaine nangu abo hairano sinan nangu ang unu ke bono gyan dinani phaiya noro buwan sukdi saimanan khaidi ti prasarok thangna ningkai sung ti prasarok pura ADC area o sini land right
Tiprasa ekot culture abo jotono phainan nangu manna nangu ei separate state get a different ni chungje general area busin Tiprasa kobongma tong tong borong borok bai satok jagoi tong herani ngui tong borok no khobui kaisa get a different khainan himani abono khainar nan naw hai akai chung komori thangnai komai thangnai abono bubagara bu barbar sabu ke norok buwan sukdi saimanan khadi Tiprasa no obono sal brum brum no isa misa norok ni bokrogo wan sungnani jorari phayu কিন্তু norok usuzra tuyani kok no puitusa ba jajagoi amjak saimia norok share khadi comments khadi kubi kubi de tipra motharo BJP ni yago paijagi thangmai nai bubagara de paijang nai sabo paijang nai obo hai kok toma kai tongo bongo borok tipra motasi thoki tongo ni sai tongo serai serai nai tini hor sari khonani bisingono nono ang update design samane ri tongnai tam kai tabuksuk jora bubagara armania tabuksuk jora alliance ingya tiprasani odiga no maya khai alliance naya ini bubagara ni kok tau pointo na live bubagara phaika na social media post khaika nugyaku tabuksuk jora kok choli tongo ni sabo te salbusuk na nai saimia ake bukha krakno bagara wangmo borono painani bagoi sarjanto khaika kentu paimei ake sini Tiprasarok je paijangnai rangni loop rok norok nukhana rok kaisa bu khorang to tisai me tabuk biang thangka nini Revati Mohan Tirpura Vikas Devarma Bipen Devarma song Otul Devarma i Rampada Jamatia song norok BJP ni achuk top leader amni bagoi kaisa kok saya chin Tiprasok enosta khaijagai tongo bara nok rogo tinta dogo dibor tinta aisuk rogo nok malik rok thangui omprana naijak rep khainan naijak bising bising tongui tongna baksa sarigya kirijagoi ini borongka tongnang nango pori thangan nango ba samung kai chai thana nang noi obo hai kok rono khogoi tonu borok busuk sujok nai haida lutugoi tong bong borok sung aja gabo saragya busuk khereni khaijagoi tong torture khaijagoi tong abuno point norok kaisa awas tisai me kok sai me ya tamni bagoi Tiprasa ni tong Tiprasa ni bagoi kolong kor sinorok ke abai party khaina nangya abai politics khaina nangya ke bubagara jeta thanchang agai সম্ভব tongo thanchang paidi logi phaidi sung thancha kai sini Tiprasa ni mantai soktai nanai sung kebu borno fatani fight tong painani no no pangsanan bagai sung coba khaya sung kusung sin Tiprasa buri busarok satok jagoi tongmani buri busarok porinani chula busarok porinani sujok subida maya kusugo kanani obahai ব্যবসা বাণিজ্য খাইমেয়া tong kesabo tongui tong borong ni bagoi si Tipra motha ba ancholik party hinoi Tiprasa ni hinoi khai tong o jagao jottono no subida rinani sung separate chi borok bai autonomous district council in full meaning si buji maya angkai tamni bagoi sunga jaga Bangladesh rono danai ba tamni bagoi borok right side tongoi borong ni bagoi already general area ririka amsukai maya ganang sin Tirprani Tiprasarok bubagarani bosongsong tau buje politics party rok thung tongnai rok haiki tebusi ADC hapango danani rinani chorojonto khai tong hakai haiki gosi mannai abonorok jottono wan sukdi te comments khadi share bu khadi jotto lokrono punan bagoi tinini video obo nungnai bisi video log reglak tamukai alliance nglak judun alliance ngakai hapla haiki Tipra mota painai jottono BJP Congress CPM obo hainok sinai tei আঞ্চলিক পার্টি নই Tirpra hawo jormo nai mangla abonu kubuyung sinai sakni musung tui tong nai Tiprasar common nai kok borok mali yang nai kok wanji sanai wanji chamung chanai wanji kanmung kan nai Tiprasa culture kanmung rok komai thangmai nai amchok sawino norok busangni ding ni bagai wansuk di ni motamot januk di kaham tong di suso tong di ting ni bagai hain hai jotono nu khulum pika